peugah lé kan. Karena geutanyoe mantong leumoh that di luwa nanggroe. Beda lagèe di Papua. Papua uroe nyoe bertahan perang karena di awaknyan karena kekuatan internasional. Jadi, hana jeuet lakukan pelanggaran HAM oleh Indonesia sembarangan karena tekanan internasional. Jadi, rakyat hana ipoh, geutanyoe ipoh pri. 150 ribèe kurban rakyat nyan le that ipoh pri rakyat karena tekanan internasional tu hana. Lagèe nyan leubeh dan kureueng lôn lakèe meu'ah. Nyoe geutanyoe diskusi sesama bangsa tu hana tamong Jawa sidroe pih sinoe. Mandum geutanyoe ingin merdeka. Tapi teuntèe keutika na keusalahan, keusilapan cara lôn peugah, ya teupeurbaiki. Lagèe nyan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Lôn sengaja lôn deungö bak habéh ka lhèe geu haba Teungku Presiden tujoh geu Luho alias Presiden Sukamiskin dan igoe pih ka barô, taqabbalallahu minna wa minkum, Teungku Presiden. Jadi, hai nyoe peureulèe cit, karena nyoe kan hana peugah meulikot, nyang pih geupeugah meukeue. Lôn peugah Teungku Pancasila nyan kan geupeugah gesekan, nyoe jih wali ka itamong dalam MoU. Seubeutôi jih nyoe ka trang, baru jih ka tapeutrang, tapi hana peue-peue. Nyoe sebagai nyoe main bola kan, taulang balik training untuk tapraktek di lapangan, peu keuh Teungku Syeki geupeutamong lam gon droe geuh nyan, peu lôn, lôn tipak lam gon geuh nyan, teuk taeu nyoe kan. Jadi kategori Teungku Syeki Presiden tujoh geu Luho alias Presiden Sukamiskin, karena di Sukamiskin nyan na idrop menteri, na idrop gubernur, na idrop DPR. Cuma presiden gohlom na, cuma lôn angkat lé lôn Presiden Sukamiskin dan Presiden tujoh geu Luho. Oke, jadi track record droeneuh Teungku Syeki, nyoe kan karena berhadapan, seubeutôi jih hana peureulèe lôn jak lawan droeneuh, karena lawan bangsa Aceh adalah sistem Indonesia. Kon ureueng malah, meunyoe Soeharto pun talawan lôn ka maté, kan? Meunyoe Soekarno cit ka jeuet keu glang. Wahid pih ka maté, Tho ka maté lom, Habibie ka maté, tinggai peuet droe treuk presiden sipa-i nyan siat. Keu lawan geutanyoe nyang Jawa sungkup. Ya, lawan geutanyoe uroe nyoe na peuet boh kategori keulompok nyang peureulèe tahadapi lé geutanyoe di Aceh, teumasok salah sidroe Teungku Syeki. Jadi Teungku Syeki deungoe peugah nyoe. Ureueng Aceh hana peureulèe jak muprang jak peugöt panglima, walaupun droeneuh neupeugöt situasi dan kondisi uroe nyoe neupeusu'um-su'um situasi akibat na order. Ordernya hana peureulèe nak peugah. Karena lôn kalon dari sepak terjang droeneuh, nyoe kan berhadap-hadapan beuh, entreuk tanyoe tetap istiqamah dan tetap hana menghina nyoe. Nyoe kan ta-sharing supaya ureueng nyang deungoe nyoe muphom. Droeneuh posisi kan, baroe jih neuseurang PA KPA supaya bèk berkuasa di Aceh. Tapi nyan gagal. Ekspektasi droeneuh gagal. Jadi dari ordernya ka gagal. Uroe nyoe, neumeupancu ukeue dari peukara peujuangan. Sidroe tokoh dan ulama Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, almarhum Al-Syahid. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, beuluasan geubu keu Teungku Hasan. Ka mulai droeneuh neucuba, peu kheueh memang nyan lau lé droeneuh ataupun order, supaya neupeuancu peujuangan nyoe melalui neuseurang dasar pemahaman peujuangan ideologi Aceh Merdeka nyang geupeubleuet mata bansa Aceh oleh droe geuh. Sidroe pimpinan Revolusi Islam, ulama Aceh, Teungku Syekh Hasan Muhammad Tiro, wali nanggroe nyang keudelapan, sekalipun droeneuh uroe nyoe sabe neunyatakan ho panglima ho nyoe jih ngon nam thon nyan ka cukup jelas. Neupiléh atawa hana neupiléh, sekalian droeneuh pih jeuet neunyatakan bahwa droeneuh panglima dan presiden kan. Kan na susunan droeneuh, keupeue neujak peusalah dan neujak seurang peujuangan wali, sehingga seakan-akan wali nyan ka geumeunyeurah di dalam MoU. Nyoe kan sangat tasayangkan. Meunyoe droeneuh beutôi-beutôi bansa Aceh, tetapi dari lôn kalon droeneuh itamong dalam peuet boh keulompok nyang akan lôn seubut inoe. Di Indonesia nyang di Aceh dikelola oleh keulompok, peuet boh keulompok nyang menjadi parasit peujuangan. Deungoe beugöt. Phôn secara struktural dan fungsional nyang geukheun penjajah tulen sistem Indonesia. Nyang bantu jih lumboi dua, phôn, BIN, Badan Intelijen Negara nyang ipeulara lagèe Teungku Syeki dan kawan-kawan beserta antek-antek jih nyang laén. Di dalam jih ditamong milisi, organisasi-organisasi lagèe organisasi di luwa nyang mendukung sehingga dipeukaru Aceh dengan cara ketika dipeuanco PA dan KPA termasuk wali nanggroe hana berhasil, peulom awak PA dan KPA uroe nyoe ka iteumé kursi lumboi sa dan berkuasa 11 sampai 12 boh bupati dari Panglima GAM dan awak GAM. Nyoe kegagalan kelompok BIN dan Ceki CS beserta kawan-kawannya, sehingga beralih uroe nyoe karena ekspektasi jih menurun, akhé jih diserang dasar perjuangan melalui sidroe deklarator Aceh Merdeka, Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, diungkit-ungkit bahwa nyan kegagalan, hana didukung lé internasional, hana nyoe, hana jih. Man peue Singapura nyan na idukung lé internasional, pakon jeuet keu nanggroe, na imuprang awak nyan, untuk tapeuteupat nyan bah. Nyoe tapeuteupat lé peuet boh kelompok parasit perjuangan nyang pura-pura roh ipeugah jih perjuangan. Padahai si kan, payah tatek-tek atau tatot, tacok bukon abée jih tapasoe lam kaca, tatanom bak museum singoh nyoe keu pengkhianat Aceh. Payah tatuléh Mister Ceki dalam bot, dalam peue kheun, dalam plok-plok tini taboh. Jadi, kelompok yang keulhèe adalah partai lokal dan partai nasional yang berkontribusi untuk menjahanamkan nilai-nilai perjuangan di Aceh. Termasuk di dalam jih Teungku Pancasila yang disebut oleh Teungku Syeki bunoe, Teungku Presiden atau Presiden Sukamiskin, bahwa geupeugah lôn, lôn benturkan. Peue jih nyang teubenturkan ketika Teungku nyoe dikeureuja ateueh nan peurintah Jawa dan hana lé dilawan Jawa, hana dilawan lé Indonesia, nyoe keuh Teungku Pancasila. Cuman beda status jih saja. Beda passion jih saja, beda bajée jih saja. Jadi, pemantapan ideologi Aceh Merdeka hana peureulée geutanyoe jak dukung lé boh kelompok nyang dipeulara lé sipa-i uroe nyoe. Kelompok nyang keulhèe, ya, beuneuteupeu. Nyoe kon le that gerakan di miyueb tanoh dimeu'en melalui sistem-sistem yang dikelola oleh lamiet-lamiet jih nyang ka mendapatkan status dari fungsional dan struktural, mulai dari gubernur sampai keuchik. Teudampang kelompok keupeuet, GAM-GAM Pancasila bunoe, Pemuda Pancasila, HMI Pancasila, organisasi Pancasila, santri Pancasila yang berakumulasi awaknyan. Ha? Berafiliasi awaknyan. Ha? Berkolaborasi awaknyan dalam dipeutheun sistem memadum program-program sipa-i di Aceh. Nyang cukup bahaya uroe nyoe kelompok Teungku Syeki. Ketika target-target jih hana dipanco PA dan KPA di dalam tong ék Jawa, sekalipun ka dimenyerah awaknyan, tetap dipeukaru oleh kelompok Teungku Syeki nyoe. Nyoe kan cukup terbuka dah lôn peugah haba kan? Bila peureulée rekam, bék lôn ulang-ulang ata sot. Jadi pakiban cara gobnyan geuyue muprang ureuëng Aceh beuna panglima keunan geudek, meunyoe beutôi gobnyan geupeugah keudroe, geupeugah yue gob. Soe gobnyan? Ilôn hantom lôn yue muprang ureuëng Aceh. Lôn peureulée keusadaran bansa Aceh beuditeupeue bahwa kelompok peuet nyoe adalah pendatang haram dan penjajah yang hareuem udeb di bumoe Aceh. Sedangkan ureuëng Aceh adalah pemilik negara Aceh dan ureuëng po nanggroe di Aceh. Na muphom? Sengaja lôn bi keuseumpatan keu gobnyan supaya lôn meukalon peue ka beurubah peue hana lé. Ternyata lheueh uroe raya makin meutamah peunyakit lam utak gobnyan. Nyoe kheun virus, nyoe kheun sindrom. Na muphom? Jadi Teungku Syeki, lôn teutap lôn meudoa keu droeneuh. Pilihan droeneuh ka cukup gét. Droeneuh teutap harôh menjadi kelompok-kelompok nyang lôn seubut bunoe. Seumoga Allah beugeubri hidayah keu droeneuh, peue keu droeneuh akan sadar sigohlom habéh umu neuh. Peue keu akan droeneuh menjadi jahanam di dalam negara kaum rakus Republik Indonesia nyan. NKRI, negara kaum rakus. Sabab awaknyan rakus that. Dimeurampok, dimenjarah, dipoh ureuëng, nyan rakus keuh. Tamak. Jadi, uroe nyoe berkesempatan geutanyoe tateupeue peuet boh kelompok nyoe adalah parasit perjuangan di Aceh nyang wajéb tause, dan bila peureulée payah tapasoe lam kaca awaknyan. Meunan lé Teungku Syeki, tetap seumangat dan istiqamah. Seumoga droeneuh ulôn lakée doa, peue keu akan menjadi presiden tujoh goe luhô dan presiden Sukamiskin atau kembali kepada jalan Allah. Dan ulôn doa droeneuh supaya kembali ke jalan Allah dan menjadi bangsa Aceh yang sejati dan mukmin yang sejati, bék pura-pura jeuet keu ureuëng Aceh, tapi beutôi-beutôi jeuet keu bangsa Aceh menjadi mukmin sejati. Tetap seumangat dan istiqamah, wajéb lawan kezaliman peuet boh kelompok bunoe. Meunan lé, tetap seumangat dan istiqamah, wajéb lawan.